Jupan jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Nancy, mä jallalla, jumanakarusa arunt'atarakiwa aka Consejo de Gobierno de Nación Aymara uka tuquta. También ukhamarakiwa jallallt'ata aksa Radio San Gabriel tuqutpacha a nuestros sullka ayllus, ayllus marka suyus, uka tuqurusa jilata Freddy. Walik jilata Delfino, yast kunatixa maymaya kamachinaka uñakipt'askayätan, jichhürux kunas wakt'away, arxayt'awayañän markachirinakar. Walikiwa jilata Freddy, aka tuqunxa mä walja parlawinakawa utji, economía, capitalismo y economía comunista, sasa, ¿no? Pero hay veces jiwasanakaru mäk'wa maysaruwa uñtarpayistu, ¿verdad? Entonces, quizás nuestros hermanos, hermanas, khaysa ayllus, markas, uka tuqunakana, khitinakatixa mäk'a jani, quizás hay veces aka redes sociales, medios de comunicaciones, jan uñjatkchit, o hay veces jiwasanakana, tatanakasa, abuelos, abuelas, awichanakasa, jani, ¿no? Entonces, ukatakiwa quizás amuyt'aña, kunasa economía capitalista, ¿no? Y kunasa economía comunista socialista, uka tuquru. O qué países también están, pues, dentro de lo que es con la economía socialista y qué países también están, pues, con economía capitalista. Entonces, parlakipañaspawa, kunasa capitalista. Hay veces sapxiwa ideología capitalista, economía capitalista. Entonces, kunanakasa amuykipäwinaka, amuyt'aña, uksa tuqun parlt'aña, ¿no? Entonces, ojalá también nuestros hermanos que hoy están candidateando como presidentes, vicepresidentes, jilatas, diputados, khitinakati sarxarkapxani aka 2025, aka 17 de agoston, jupanakasa uñakipapxaspa. Saraqapxaspa área rural kunasa economía capitalismo o capitalista. Y kunarakisa economía comunista socialista. Uka tuqutwa quizás jilata Freddy, mäk amuyt'sna, parlakiptsna, jiwasanaka mäk'a nuestros jilatanak kullakanak, khaysa área rural tuqun jupanakasa amuyt'apxañapataki jilata Freddy kullaka Nancy. No, askiwa, askiwa kullaka Nancy amuyt'aña. A ver, kunasa economía capitalista, jay uka, kunapachas jilat kullakanak. Jay uka kipkaraki aka economía comunista socialista, ¿no? Jay uka, a ver, kunjamapachas, askipachat pani sarantaña, janich. A ver, aksa tuqit jichhürunakan sapxiwa, economía akaxa comunista socialista, jay ukankstan jay, aka movimiento al socialismo, tal vez movimiento al socialismo, ¿no? Jay. Ukaw, socialista. Askinjamaw sarant'ani sasin nayrapachanaka sapxani. Pero uñjatjamaxa, janjamaki ukhamakiti jilata Ino. Ukhamawa jilata, kunapachatixa aka economía capitalista sas parltanxa, jilata, apnaqasinpi mayormente antes del 2006, 2003, uka nayra maranaka, ¿no? Mayormente janiwa ukapachaxa utjkänti una economía socialista comunista. Entonces, jichhürunxa, jilata Freddy, uka economía capitalista sistan jichhürunakaxa, uka economía esta capitalista jilata Freddy, ¿no? Amuyt'añatakixa, mä jach'a empresa y mä jilatakiw ukan apnaqi. Uka sataxa economía capitalista, el empresario o empresas transnacionales anqa markanakat purin uka jilata, ¿no? Pero uka tuqun, a ver, jilata Freddy, amuyt'añäni, uka jilataruxa khitinakas qullqichi. Jupaxa apxaruwa obreros, jiwasanakana jilanakasa, wawanakasa, nietonakasa, tatanakasa, irnaqirinaka. Cienes y cienes obreros, ¿no? Uka economía capitalista jilata Freddy, aka jilatanaksnaruxa, payllapxipï jupanakaxa, qawqtï pagañ muni uka. Amtpachatawa kullaka Nancy, jilata Freddy, 2006, 2003, uka pachaxa, qawqtï mä empresa privadaxa, o mä empresa estratégica del Estado, qawqtï pagañ munix, payllañ munixa, ukpï payllanxa, kullaka Nancy, jumanaka amuyapachataw uka tuqun jilata Freddy. Ukatpï parlayasna salario básico 450 a 400 bolivianos, ¿no? Entonces, uka economía capitalistan, jilata Freddy, jiwasanakan, jilatanakas, kullakanakasa, tatanakas, mamanakasa, ukanakapi qullqichapxix. Pero khitiru, mä sap jaqiru. Jichhürunxa, por ejemplo, utjiwa aka Bolivia markanxa, por lo menos 8, 10 grandes capitalistas que tienen potencia económica. Esos ocho personas, ocho hermanos, hablaremos uno del Samuel Doria Medina, es un gran capitalista empresario. Hablaremos del Marín Cubitt, ¿no? Son grandes, esos hermanos, esos ocho hermanos tienen una economía potencial al marco de muchos hermanos y hermanas bolivianas y bolivianas. Parlsna, casi al 75% de la población boliviana, jiwasaxa uka kimsa qallq jaqitakixa, taqpach qullq jiwasa apthapisnaxa, jani ukampis alcanzksnat uka kimsa qallq jaqirux, kullaka Nancy, jilata Freddy. Entonces, ¿qué hace? Esa economía capitalismo es, pues, donde se potencia. Es un empresario privado. Pero mä sap sap jaqi. Uka sap sap jaqitakixa, irnaqtanxa, por lo menos miles y miles personas. Jichha sapxarakiw, hermanos, uka empresaxa irnaqaw apani sipi, jilata. Pero suma irnaqäwipachat, hermanos, no es. Estamos en esa esclavitud y sometimiento. Ukapi capitalismo, hermano Freddy. Ahora, hablaremos, por ejemplo, Estados Unidos tampoco es el total del capitalismo. Notician, internetan mantapxam. Hay en Estados Unidos, por ejemplo, reina lo que son las autonomías. Por eso es potencia mundial Estados Unidos. Esas autonomías generan su propia economía. Es como decir aquí, si la ciudad del Alto sería autónomo, con sus ayllus, con sus markas, Ciudad del Alto tiene recurso natural. Departamento de La Paz, si fuera a ser autónomo, tiene oro, zinc, puede ser potencia. Y en Estados Unidos trabaja eso. Pero en Bolivia, hermano, aquí en el Estado plurinacional, no nos quieren dar esa viralidad, esa iniciativa, las empresas grandes capitalistas. Por eso, en ese normativo, por ejemplo, un ejemplo también, China no es capitalista. Entren en internet. China tiene dos artículos de la Constitución china de que ellos manejan economía comunista y socialista. China no es capitalista, pero es otra potencia mundial. En ese normativo, hermano Freddy, hoy China, por ejemplo, en China no se paga impuesto como hoy en Bolivia pagamos. En China es todo gratuito. Salud gratuito, educación gratuito. No se paga impuesto como nosotros en Bolivia pagamos. Pero en Estados Unidos se paga de salud, de una ambulancia se paga, igual que en Bolivia se paga impuestos. Entonces, ahí podemos analizar, hermano Freddy, amuyt'snaxa, que la economía socialista es donde da potencia. A ver, jichha uñakiparakiñäni, por ejemplo, jilata Freddy, kullaka Nancy, aka 2006, 2007 ukapachaxa, jilata Freddy, perdón, 2006 aynacharuxa uñjayasnawa, aka Ciudad del Alto, Ciudad de La Paz, nuestras comunidades, cantones, municipios, ayllus, markas, con la economía capitalista ni siquiera había agua potable, hermanos, o había. No existía. No teníamos carreteras estratégicas. Janiwa utjänti, jilata Freddy, telecomunicaciones. Pero después del 2006, quizás lo ha implementado el hermano Evo Morales, la economía socialista, comunista. Mira, hoy vemos El Alto cómo es. Semejante edificio. Yo me acuerdo, yo vivo aquí 25 años en esta zona Mischaco. Radio San Gabriel se ha construido, esto era pampa. No había nada, pues, hermano Freddy, hasta el 2006. Esta avenida Julio César Valdez que hoy vemos, hermano, era río. Hasta aquí nosotros subíamos el pantalón para pasar al frente. Porque había una tiendita aquí en Cosmos, porque Cosmos siempre ha sido sector minero. Minero. Entonces, donde había economía, ¿no? Entonces siempre había una tiendita y yo pasaba al frente remangándome para mi pantaloncito para comprarme el pan. Así era con la economía capitalista. Capitalista. Y con la economía socialista, cuando, perdón, a ver, terminaremos con esto. Ahora nos dan también el normativo que de verdad tú también puedes ser empresario y capitalista. Pero ¿qué normativo nos dan ahí, hermano? A ver. Si ese hermano, a ver, compararemos con Samuel Doria Medina, ¿no? Un hermano Samuel Doria Medina y mi persona. Samuel Doria Medina tiene una economía potencia. ¿Y yo cómo puedo hacer competencia a él para ser empresario? Sí o sí tengo que ser el esclavo del señor Samuel Doria Medina. Es que no nos dan ese autogobierno de generar nuestra propia economía. Por eso se debe recordar con la economía capitalista 2006, 2003, en esas épocas, hermano, no había estos comercios de mucho en la 16 de Julio. No había estas ferias de Tiahuanaco. Aquí, ahí al frente tenemos una feria martes y viernes, la Litoral, Puente Vela, no había. A ver, jilata Delfino, aksa tuqita arusiñaxa juk'ampispay, anchitaxa capitalista jay ukat arustan. Cha socialista jay ukax kunjamatpachasa, janiti arumanti purt'anisma, kunatix pachax makiw sarant'xarak, niya wakichaw tukt'ayxañäni, niya kimsa k'atampi hasta phisqa jayp'upachaxarakiniw jilata, ¿no? Es verdad, hermano Freddy. Entonces, jayt'añäni, qharüruwa nayaxa purt'ani. Pusï jayp'upachar. Ya, parlakipt'añataki, porque uñakipañasawa aka tema de la economía, porque jichhürunakaxa sapxiwa, la economía capitalista, o, perdón, socialista, comunista, no sirve. Vamos a ser igual que Venezuela, sapxiw, ¿no ve? Entonces, ukanak uñakipañaxa, amuyt'ayañaxa aksa Radio San Gabriel tuqutxa walikusawa, jilata Freddy. Mä jallalla sasina.